duduk di rumah itu yang daripada luar, lalu apabila datang orang daripada luar itu maksudnya bahawa adik-beradik mereka yang datang daripada luar maka boleh disediakan makan kerana kepenatan, kehausan datang untuk menziarahi mayit itu sendiri. Makanya saya tampilkan, jenengan bisa tidak membaca? Masa Sudah tidak tentu. bisa? Bisa, Sudah saya tentu. tampilkan. Oke, saya Terus tampilkan. terus baca. Langsung ditampilkan aja Ustadz Ibnu Hasani. Iya, tampilkan Ustaz. Ya, jadi seperti ini, jenengan berani memafhumkan referensi ini, berarti jenengan bisa untuk membaca. Jadi masa tidak tahu membaca bisa memafhumkan seperti itu, maka saya tampilkan, jenengan membaca. Bentar. Okey, baik. Abang baca dekat sini. Okey, kita mendengarnya. Sebentar saya akan pergi ke tempat yang lagi orang kata apa? Kerana dekat sini di kedai kopi tu. Jadi saya kena pergi ke belakang sedikit. Okey. Ya. Jadi di sini jelas, kalau jenengan tahu baca kitab, maka Terus saya baca, akan terus baca. saya akan Terus bacakan. baca, terus. Iya, sebentar, santai. Jenengan kan tidak mau membaca, entah karena tidak tahu atau gimana, ya Allah alam, saya akan baca, bantu. Ini saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bentar. Waqad karroha jama'atun minas salaf. Jadi kelompok ataupun jamaah dari ulama salaf itu memakruhkan apa itu at-takalluf lidzaifi, yaitu memakruhkan untuk memaksakan dirinya untuk menyediakan sebuah makanan lidzaifi terhadap tamu. Apa pendapat Imam Nawawi? Wa huwa, hukum makruh tersebut mahmulun, itu berlaku alaman yashukku, alama atas sesuatu yashukku yang musyakat ala sahibil baiti masyakotan dahiratan, yaitu berlaku terhadap sahibil bait yang di situ merasa musyakat, yang masyakkah dhahirah. Maksudnya di sini masyakkah dhahirah tiada lain adalah miskin, tidak mampu. Kenapa demikian? Li'anna dzalika yamna'uhu minal ikhlasi. Dikarenakan ketika ada sahibil bait di situ tidak mampu, dia tidak mampu untuk memberikan makanan, tapi dia memaksakan dirinya untuk memberikan makanan, contohnya seperti berhutang, li anna dzalika yamna'uhu minal ikhlasi, maka hal tersebut ini akan mengakibatkan jauhnya dari keikhlasan, wa kamalus sururi biddaifi, dan juga jauhnya dari sebuah kesempurnaan kebahagiaan dengan sebab tamu tersebut. Lah, jadi maksud dari Imam An-Nawawi yang di situ memakruhkan hukum kenduri ataupun penyediaan makanan terhadap pentakziah itu mahmulun ala ma yashukku ala sahibil baiti. Terus diteruskan di dalam kitab Bulughul Amniyah. Jenengan menampilkan mengenai masalah sahabat Jarir. Jenengan menyampaikan tentang hadis sahabat Jarir, bahwasanya kunna na'uddu al-ijtima' wa sun'at ta'am ila ahlil mayyit minan niyahah. Perlu diketahui, kalau orang itu belajar tentang mengenai masalah kaidah fikih, maka di situ ada kaidah tasbih. Min di sini merupakan tasbih. Ketika hukum tasbih dengan hukmul hakiko itu berbeda. Kalau hakikatun niyah itu jelas haram. Akan tetapi kalau tasbih itu melihat terhadap ilatnya nanti. Makanya di dalam kitab Bulughul Amniyah, hukum makruh di sini akan berubah menjadi hukum bid'ah makruhah menjadi bid'ah mandubah. Saya bacakan referensinya. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini referensi banyak. Nanti bisa ditanggapi dengan referensi. Bismillahirrahmanirrahim. Qalah, ya, dari sini wa ala dzalika hamalu ala ma rawahu Ahmad wa Ibnu Majah fi isnadin sahihin an Jabir ibni Abdullah radhiyallahu anhu qala kunna na'uddu al-ijtima' ila ahlil mayyit wa sun'ihim at-ta'am minan niyah. Benar kata sahabat Jarir di situ, berkumpul terhadap ahli mayit dan membuatkan makanan itu minan niyah, termasuk ini kaidah fikih mengatakan tasbih. Ketika mengatakan tasbih itu merupakan bukan hukum hakikatnya, akan tetapi hukum tasbih mengarah terhadap ilat. Bagaimana ilatnya di sini? Nah, ternyata di sini hukumnya wa amma hukmuhu imma bid'atun makruhatun.
dalam hadis di sini menganggap bahwasanya hukumnya bid'ah makruhah. Tamfudu bihil wasiyah indal malikiyah wa kada inda syafi'iyah ala sahihi. Yang di situ ketika diwasiatkan itu nufud kata Imam Madhab Malik, nufud juga menurut Madhab Syafi'iyah. Lah, wa imma bid'atun mandubatun. Nah, bisa jadi kunna na'uddu al-ijtima' di sini hukumnya menjadi hukum yang nomor 2 ini. Apa? Imma bid'atun mandubatun musabun alaiha. Yaitu menjadi bid'ah mandubah musabun alaiha. Yang dikasih pahala orangnya di situ. Bid'atun mandubatun musabun alaiha. Kapan itu? Haitsu qasada bidzalika it'amal mu'izzina lidaf'i al-sinatil juhal wa khawdihim fi ardihim bisababit tarkih. Jadi ketika ada orang yang tidak mampu memberikan sebuah makanan terhadap orang pentakziah, maka ini hukumnya makruh. Nah, hukum makruh di sini kata kaidah fikih bisa hilang dengan alasan ad-daf'u li al-sinatil juhal. Okey, Nah, ini. Okey, terima Boleh kasih itu. bang. Okey Ustaz, ada apa nak komen Ustaz? MG? Ya, sebentar Ustaz. Ini ada referensi tambahan sedikit cuman di dalam Jangan kaidah fikih. bang, simpan dulu bang. Simpan dulu. Okey, Kita siap. bagi settle Monggo. satu dulu. Monggo ditanggapi. Soal makruh kan? Tadi abang masuk. Betul, Bagi betul. Ustaz Abu Monggo, menjawab. Bagi Ustaz Abu menjawab dulu. Lepas tu kita pergi ke seterusnya. monggo, Okey, monggo, baik. monggo. Okey. Abang Abu dekat sini saya ingin meletakkan apabila kita nak tahu juga, Abang Abu boleh buka mic sekarang. Saya nak tanya bila dia dinyatakan kunna na'uddu. Apa maksud kunna na'uddu? Saya angkat telefon. Monggo bisa ditanggapi kalau bisa dengan referensi, monggo. Ustaz Abu. Ni apa, bang aku ke ada nak komen dulu ke? Sementara tunggu Ustaz Abu tu. Belum lanjut yang kat bawah ni. Siapa ni? Santun dulu. Yang baru naik tu. Baik. Abang Andy. Assalamualaikum Bang Andy. Waalaikumsalam. Lanjut Ustaz. Sekejap, dia tengah jawab call tu. Kalau tidak ada saya boleh lanjutkan. Nanti ditanggapi. Kalau boleh, Okey. kalau tidak boleh. Nanti Ustaz tak dengar. Ustaz nak menjawab macam mana kan? Itu yang masalah tu. InsyaAllah nanti mungkin dengar Ustaz. InsyaAllah dengar. Ya kalau ini diperkenankan, kalau tidak diperkenankan saya tidak akan berbicara Ustaz. Okey. Itu dah habis call dah. Ya monggo, tanggapi. Ya. Okey, baik. Kita tengok dekat sini bang. Kalau Bang Abu tahu kunna na'uddu ini disebut adalah ketika pada waktu zaman Nabi itu, betul? Kefahaman kunna na'uddu apabila disebut dalam hadis kunna na'uddu itu apa dia? Itu sesuai dengan syarat. Ustaz. Sebagaimana kita ketahui, hadis Okey. di situ tidak bisa dipahami secara tekstual dan Al-Quran, melainkan harus Saya syarat. setuju, tapi dalam masa yang sama apabila kita nak tahu asbabul wurud fil hadis, bagaimana kita nak tahu kunna na'uddu itu? Ini kejelasan ulama Ustaz. You know Ustaz. Ya, saya juga membawa perkataan ulama Ustaz. Ana juga Monggo membawa dibaca. perkataan ulama Ustaz. Monggo dibaca. Okey. Apabila disebut kunna na'uddu itu menyebut kepada zaman Nabi SAW apabila mendengar bahawa apabila mereka melakukan makanan dan minuman di rumah si mati itu merupakan satu ratapan niyahah. Setuju? Ya terus. Setuju? Okey, baik. Kemudian dalam masa dalam masa yang sama saya ingin bertanya balik. Apabila Hamzah bin Abdul Muttalib mati, wafat, kemudian apabila ramai lagi sahabat
yang wafat, Miqdad, adakah Nabi SAW membuat perkara itu untuk saya kembali kepada ittiba' Nabi SAW? Ini soalan. Sudah, boleh saya jawab? Ya, ya. Oke, saya jawab dengan referensi kalau punya saya. Okay? Ya, ya. Jadi seperti ini, Ustaz. Ketika beranggapan bahwasanya setiap hal yang tidak dilakukan oleh baginda Nabi, iya sebentar ya. Di mute dulu biar tidak mental, Ustaz. Mute dulu Ustaz, mute dulu. Sebab bergaung. Bergaul. Okey. Suara double. Okey, lanjut. Enak Ustaz ya? Jadi ketika beranggapan bahwasanya ketika tidak dilakukan oleh baginda Nabi, tidak dilakukan oleh para sahabat, tidak dilakukan oleh para tabi'in dan ulama salaf, ini langsung dikatakan bahwasanya hukumnya itu tidak boleh, berarti itu sudah keluar dari kaidah fikih yang mengatakan at-tarku laisa bihujjatin fi syar'ina la yaqtadi man'an wala ijabah. Jadi dalam kaidah fikih di situ disebutkan at-tarku laisa bihujjatin fi syar'ina. Jadi tidak mengerjakannya baginda Nabi, para sahabat, tabi'in, tabi'in laisa bihujjatin fi syar'ina. Itu tidak bisa dijadikan. Mana boleh jadi hujah, sedangkan khairun nasi qarni summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum. Bagaimana dengan hadis ini pula? Ya, para salaf tidak buat, kemudian sahabat tidak buat. Saya hargai. Monggo. Jadi kerana itu saya ingin mengajak kembali kepada ittiba', kerana dalam proses untuk kita mengetahui juga kita perlu ittiba' kepada Nabi SAW. Macam mana boleh dikata tak boleh dijadikan hujah sedangkan kita ambil hadis tadi itu pun daripada para sahabat? Macam mana yang antum katakan tidak boleh hujah ya Ustaz? Ya, makanya Ustaz, saya selesaiin dulu saya. Baru jenengan ngomong. Kalau jenengan masih belum selesai, maka monggo ngomong jenengan, saya akan dengarkan dulu, saya akan hargai. Okey. Selesai belum jenengan? Sila. Okey, saya sudah selesai. Saya ingin bertanya apabila makanya Ustaz, kalau giliran saya dulu, saya dulu mengenai masalah terus. Ketika sudah selesai. Iya, terus. Siap. Di dalam kaidah tadi itu merupakan kaidah fikih yang disampaikan oleh Syekh Al-Ghumari. Disampaikan seperti itu dan ini bukan tidak ada dalilnya dalam hadis. Ada. Makanya nanti saya akan juga tampilkan mengenai masalah dalil dalam hal ini. Mengenai masalah at-tarku laisa bihujjatin fi syar'ina ini. Ini ada dalilnya. Bahwasanya diterusnya walaqadit tafaqoh, ulama sepakat, walaqadit tafaqoh ulamaul muslimina salafan wa khalafan. Jadi ulama salaf dan juga ulama khalaf, syarqan wa gharba, ulama penjuru timur juga penjuru barat, sepakat atas apa? Ala anna tarkah laisa maslakan lil istidlali bimufradihi. Jadi bahwasanya ketidak dikerjakannya hal tersebut ini tidak bisa dijadikan maslak, suluk, jalan untuk bisa dijadikan dalil untuk menghasilkan sebuah hukum, ini tidak bisa. Abang boleh bagi tak ulama salaf yang cakap? Iya, sebentar dulu. Abang boleh bagi tak? Ya. Nama ulama salaf. Kita akan referensinya kerana ini adalah majlis ilmu. Jadi Ustaz, kita bersandarkan Al-Quran Sunnah kan, yakni al-ittiba' wa tauqif. Sebagaimana yang kita tahu, apabila datangnya benda yang berkaitan dengan duniawi, maka kita diperbolehkan buat apa sahaja sehingga datang dalil untuk stop, yakni sehingga datangnya dalil untuk mengharamkan pengharaman itu. Betul? Ya. Setuju? Ini saya belum selesai dulu Ustaz. Okey. Bukan, saya ingin ambil terus kerana apa? Kerana apabila disebut oleh Syekh Al-Ghumari, saya tahu dia seorang sufi alim dan dia juga menolak bantahan hadis Nur Muhammad itu tidak ada, dan saya menghormati beliau. Tetapi bagaimana pula dengan kata-kata Imam Malik
bin Anas, setiap perkataan boleh terima dan ditolak kecuali ila sahib al-qabr, yakni Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Jadi di situ kita ada satu ruang, yakni ittiba'un Nabi SAW. Uthman, Abu Bakar wafat, Umar tak buat. Jadi khairun nasi qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Ketiga kurun terbaik ini tidak melakukan benda-benda yang sedemikian rupa. Lalu disandarkan pula kepada Imam Syafi'i itu sendiri. Kita melihat apabila konteks dan teks yang sebagaimana yang dibawakan tadi dalam kitab-kitab Jawi, Barul Maziz contohnya, kan, dalam kitab Barul Mazi itu dah syarah daripada Imam Tirmizi, kita tahu itu ulama daripada Marbawi, daripada Malaysia. Kemudian datang pula Syekh daripada Daud Al-Fatani yang mana menyatakan itu semua adalah bid'ah yang mungkar, bid'ah yang mungkar, bid'ah yang mungkar. Jadi bagaimana kita nak meletakkan bahawa ini sesuai dengan pendapat apabila beliau ada, jika dia ada duit dan dia boleh bagi, sedangkan saya memberi cara yang mudah untuk kita fahami dekat sini, tuan Ustaz. Saya bagi contoh mudah saja dekat sini. Apabila sudah selesai 3 hari, yakni hari takziahnya itu, maka kalau dia nak buat apa pun silakan. Bagi saya memberi kelonggaran pada selepas ini. Mungkin dia melihat, dia ada duit, dia melihat orang yang menggali kubur itu, orang yang susah, lalu dia keluarkan duit dia nyatakan, abang, ini adalah duit kamu dan uangnya kamu dan kamu gunakan sebaiknya. Ini di atas saya sedekahkan atas nama si mayit itu sendiri. Jadi ini bukankah lebih mudah untuk kita nak fahami bahawa tentang berkaitan dengan perkara ini, yakni fiqh taysir, memudahkan orang untuk melakukan. Saya pernah melihat, bang, kerana mereka menyatakan kepada saya, jangan kamu tabur, mereka bagi tahu dekat syekh saya, jangan kamu tabur dalam periuk nasi kami, pasir dalam periuk nasi kami. Itu menunjukkan apa, tuan, abang, Ustaz? Ya Ustaz, itu menunjukkan bahawa mereka hanya inginkan duit. Belum dicampur dengan solat hadiah yang entah datang daripada mana dalilnya. Sedangkan kata-kata semua boleh diterima dan ditolak. Imam Syafi'i agung dengan kata-katanya, iza sahal hadis fahuwa madhabi. Apabila hadis itu sahih, itulah mazhab aku. Jadi bagaimana kita nak merungkai tentang benda ini, sedangkan benda ini jelas bahawa Nabi SAW tidak melaksanakan. Jadi agak keberatan bagi saya untuk menerima pendapat yang daripada yang abang cakap, Al-Syekh Al-Ghumari itu sendiri, menyatakan bahawa itu tidak boleh diterima sebagai pendapat, sedangkan salafus salih itu ada hadis dan hadis itu sahih. Sebagaimana kurun yang mana yang Nabi sebut sebagai kurun yang terbaik. Di situ sahaja. Bagaimana kita nak menyingkapi benda ini, tuan? Ustaz, sila. Sudah ya Ustaz ya? Ya. Ya, kalau boleh Ustaz, juga Ustaz terhadap hostnya, biar tidak terkesan berpihak atau netral, lebih netral. Boleh, Bang, ini sebenarnya saya Bang, belum selesai tadi Ustaz. kami bukan nak berbahas, nak bergaduh ke apa kan, kami cuma nak bagi tahu orang kenapa kami tak buat kenduri arwah. Itu je bang. Kalau abang nak bagi pendapat silakan. Tapi kami tak halang abang bagi pendapat. Saya Ustaz. Maksud saya apa itu ketika misalkan nanti giliran saya, mungkin saya dulu. Makanya tadi kalau saya belum selesai. Tapi kami tengah perbahasan bang tadi. Kami tengah perbahasan, abang pun masuk kan. Jadi kami santun abang, abang santun kami. Macam tu. Makanya tadi kan di awal saya minta Ustaz, boleh saya berbicara, kan saya minta seperti itu dulu. Kalau misalkan tak apa. Tak apa bang. Sebab tu kami kata saling santun. Okey, silakan. Kami santun. Jadi kerana dekat sini kami di sini abang cuba tengok host letakkan dekat situ. Kenapa kami tak buat kenduri arwah? Jadi dengan kerana itulah yang datangnya daripada ulama-ulama mu'tabar juga, yang sebagaimana An-Nawawi juga menyebut perkara yang sama. Sebagaimana yang kita tahu dekat dalam kitab-kitab, kalau mereka ingin bertanya kepada kami, kitab-kitab kuning ataupun kitab Furat, sebagaimana yang kita tahu kitab Jawi,
kita tahu Syekh Yusuf Marbawi, Syekh apa nama ni, Daud Al-Fatani, dengan benda yang sama juga mereka menyatakan yakni bahawa itu adalah bid'ah yang mungkar, bid'ah yang mungkar, bid'ah yang mungkar. Jadi kerana inilah kita tak mahu bahawa audiens dekat sini mendengar yang bagaimana untuk kita memahami dalil itu sendiri, sebagaimana yang seperti Ustaz sebutkan tadi, yakni asbabul wurud fil hadis, memahami dalam teks kita harus faham konteks juga. Yakni dalam Ustaz. teks hadis itu kita harus faham konteks juga. Ya, sila. Okey, kalau tak kena kita boleh mencelah lah kan. Okey, tak apa, kita bagi dia habiskan. Abang Ustaz Ibnu Hasani. Silakan. Ya. Ustaz. Ya, silakan Ustaz. Izin dulu ya Ustaz ya, artinya untuk mengenai masalah santun insya Allah saya santun, dan 152 orang ini bisa menilai nanti siapa yang santunnya, seperti itu. Jadi seperti ini Ustaz, jenengan tadi menyebutkan Imam Nawawi, betul, Imam Nawawi, dan juga Syekh Yusuf, betul. Tapi seandainya ditengok di kitabnya, dibaca di kitabnya, Okey bang, kerana dekat sini apabila bukan sahaja kami mengambil daripada pendapat Imam Syafi'i itu sendiri, tapi kami mengambil pendapat daripada bukan An-Nawawi sahaja dekat sini, kami juga menyatakan pendapat-pendapat yang datang daripada ulama-ulama yang lain. Di situ saya minta abang boleh sekejap lagi untuk Ustaz Abu bukakan hujah, tapi di sini bawah ni Abu Zur'ah ini dia dah tunggu lama dekat situ. Saya harap Abu Zur'ah silakan. ini langsung disilakan terhadap orang lain. Ini siapa yang Bukan kerana dia telah Okey abang. Okey Ustaz, bukan tak apa Ustaz. Kita bagi dia habiskan satu ni. Okey, Boleh sila. saya nak tanya soalan. Okey. Okey. Jadi mohon maaf Ustaz, ini sebenarnya sakit hati saya Ustaz. Saya belum selesai dikasih terhadap orang lain. Sedangkan saya mulai tadi menghormati. Jadi seperti itu. Jadi saya berbicara dulu, selesaikan. Jadi seperti ini Ustaz. Di dalam ulama-ulama yang sampean sebutkan tadi, contohnya saya telah buktikan di dalam kitabnya tadi saya baca tentang Imam An-Nawawi. Tentang Imam An-Nawawi yang di situ menyampaikan di situ merupakan bid'ah. Dalam Syarhul Muhadzab mengatakan memang tidak dilakukan oleh ulama-ulama salaf. Nah, Imam Nawawi di situ ternyata menerangkan dalam kitabnya kebid'ahan makruh tersebut itu cuma berlaku terhadap orang miskin. Ini jangan dibuang. Artinya mengambil pendapat ulama jangan cuma diambil yang cocok selera. Ini Imam An-Nawawi yang mengatakan hukum bid'ah makruh tersebut memang benar bid'ah, tapi ini hanya khusus terhadap orang yang tidak mampu. Kalau misalkan berdalil hadis mengatakan bahwasanya yang orang ulama di situ berpantas salah, dan Imam Asy-Syafi'i mengatakan idza sahhal hadis fadribu biqaulil haid. Ada dalam hal yang lain mengatakan bahwasanya ketika menemukan idza sahhal hadis fahuwa madhhabi. Perlu diketahui dulu. Tengok dulu dalam kitabnya apa sih maksud dari Imam Syafi'i mengatakan tersebut. Lah, ternyata oleh Imam Nawawi itu dijelaskan. Bagaimana penjelasan Imam An-Nawawi maksud dari fahuwa madhhabi idza sahhal hadis fahuwa madhhabi. Terus ketika mengatakan bahwasanya idza sahhal hadis, ketika terdapat hadis yang sahih, fadribu biqaulil haid, maka lemparlah ucapanku ke tembok. Apa ini maksudnya? Artinya kita tidak boleh langsung ambil baca kitabnya biar mengetahui apa itu maksudnya. Lah ternyata maksudnya di sini kata Imam An-Nawawi, sahha ani Syafi'i rahimahullah annahu qala, "Idza wajadtum fi kitabi khilafa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa da'u qawli wa ruwi anhu idza sahhal hadits khilafa qawli fa'malu bil hadits." Ketika ada hadis yang sahih yang membedai perkataan pendapatku, maka fa'malu bil hadis, maka amalkanlah hadis yang sahih tersebut. Watruku qauli, dan tinggalkanlah perkataanku. Apa kata Imam An-Nawawi? Wa hadzal ladzi qalahu Syafi'i laisa ma'nahu anna
kulla ahadin ra'a hadithan sahihan qala hadza madhhabus Syafi'i wa amala bi dhahiri wa innama hadza fi man lahu rutbatul ijtihadi fil madhhabi. Ini yang harus digarisbawahi. Jadi maksud dari ketika mengatakan ini pendapatnya Imam Syafi'i keliru karena ada sahih hadis sahih mengatakan seperti ini keliru. Loh, ini pendapatnya Imam Syafi'i itu keliru, pendapatnya mazhab Malik ini keliru, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifah ini keliru karena ada hadis seperti ini. Betul, tapi bagi siapa itu yang berhak untuk menyampaikan seperti itu? Yang berhak untuk mengelirukan itu siapa? Ternyata di sini disebutkan laisa ma'nahu anna kulla ahadin ra'a hadisan sahihan. Bukan semua orang yang berhak, apalagi orang yang tidak mempunyai kapasitas dalam ilmu Al-Qur'an dan hadis. Bukan orang itu yang berhak untuk mengatakan perkataan Imam Syafi'i ini salah karena ada hadis sahih ini. Apa kapasitasnya? Lah ternyata Imam An-Nawawi menyampaikan ini fiman wa innama hadza fiman lahu rutbatul ijtihadi fil madhhab. Jadi yang berhak untuk mengatakan ini salah, pendapatnya Imam Syafi'i salah, Maliki salah, Hanafi salah, Hambali salah, karena ada hadis sahih ini, itu hanya khusus orang yang mempunyai kapasitas. Siapa itu? Yaitu seorang mujtahid madhab. Itu yang mempunyai kapasitas. Faham, Bang. Jangan pergi jauh sangat, Bang. Balik pada tajuk. Gimana? Okey bang. Gimana? Bukan host cakap jangan pergi terlalu jauh, balikkan kepada tajuk kenduri arwah itu sendiri. Iya, tapi kalau abang betul, ada Ustaz. melalui tajuk yang jauh itu okey. Nah, Okey, ya, betul Ustaz. ya, Ustaz. ini kan sebenarnya yang mengambil ini kan jenengan, Ustaz. Ibnu Hasan ni. Ya. Ya. Ini kan yang Dengar. menampilkan Tapi, ini kan jenengan okey, kan? baik. Jika kalau Ya, ini yang menampilkan saya pendapatnya dengar, Imam tapi kita Syafi'i akan seperti itu mencari. jenengan. Okey. Makanya saya terangkan itu agar supaya Okey. orang-orang tidak salah faham seperti itu. okey. Nah, seandainya ini Okey, tidak dibawa oleh okey, jenengan, saya tidak baik-baik. akan menjelaskan. Tapi di sini juga okey. Boleh. Okey, Tapi jangan baik-baik. punya panjang sangat. Kerana saya pukul 2 suku saya sudah nak off hari ini. Saya perlu off sebelum pukul 2 suku. Okey, baik. Okey. Sekarang ini tengok. Di sini adalah kitab Imam Syafi'i dan aku membenci berkumpul dalam kematian sekalipun tanpa diiringi tangisan kerana hal itu akan memperbaharui kesedihan dan memberatkan menyusahkan tanggungan keluarga si mati serta berdasarkan akfar yang lain daripada Imam Muhammad bin Idris Al-Syafi'i jilid 3 318. Bagaimana abang nak menjawab persoalan ni? Okey, sudah. Itu adalah pembahasan Bagaimana Ustaz? Ya. Iya. Saya sampaikan. Itu Pembahasan? maktam. Okey, baik. Sekarang ni okey, baik. Sekarang ni bagaimana okey, abang bermazhab dengan mazhab Syafi'i. Dalam masa yang sama kita kata iza sal hadis fa huwa madhhabi. Dalam masa yang sama kata apa, abang menyatakan bahawa iza sahal hadisu fa huwa madhhabi. Okey, baik. Saya ingin bertanya satu saja soalan. Apabila dilalukan dalam mazhab Imam Syafi'i, yakni apabila dia mendengar bahawa Anas bin Malik mendengar bahawa Rasulullah SAW berqunut sehingga wafat. Benar? Teruskan. Begitu Ustaz? Teruskan saja. Saya ingin tanya, benar? Benar kan? Enggak tahu jenengan yang tahu, monggo. Monggo. Okey. Saya cuma ingin bertanya, tahu kan tentang berkaitan dengan itu hadis daripada Anas bin Malik bahawa dia mendengar Rasulullah SAW yakni menyampaikan yakni Rasulullah SAW menyatakan bahawa qunut Nabi SAW qunut subuh sehingga ke akhir hayat. Okey, baik. Saya ingin menyatakan dekat sini. Okey, apabila kalau begitu, jika kita memegang kepada mazhab Syafi'i yang benar, di dalam syarah dalam muhadzab juga ada menyebutkan bahawa yakni hadis yang diriwayatkan itu orang pertengahannya adalah seorang yang dhaif, yakni Abu Ja'far Ar-Razi. Abu Ja'far Ar-Razi seorang yang dhaif lalu ditinggalkan. Tapi kita tetap menyatakan bahawa ini adalah khilaf yang mu'tabar. Setuju?
Tetapi dalam Syarah Sahih Muslim, Imam An-Nawawi membawakan hadis daripada Imam An-Nasai itu sendiri. Apabila hadis yang dibawakan oleh Imam Nasai menunjukkan bahawa apabila seorang lelaki bertanyakan kepada seorang anak bertanyakan kepada bapaknya, "Ya Rasulullah, kamu pernah salat di belakang aku, pernah belakang Nabi Muhammad, Khulafa Rashidin yang empat-empat itu, adakah mereka melakukan ni qunut subuh?" Jadi jawapannya apa? Jawapannya mari kita tengok. Baik. Jawapannya menunjukkan la ya bunayya hadza muhdath. Jadi kenapa jika kita memegang kata-kata Imam Syafi'i itu sendiri, kenapa kita tak berbalik kepada mazhab Syafi'i yang benar? Saya menyatakan furu' ini adalah khilaf fiqh. Tetapi hadis yang disebutkan dalam Nasai itu adalah hadis berkaitan dengan qunut subuh yang mana An-Nawawi sangat adil dalam perbahasan menyatakan bahawa hadis itu adalah hadis hasan sahih yang boleh digunakan untuk membantah hadis yang diriwayatkan yang mana datang daripada Anas bin Malik itu sendiri. Jadi jika kita menjadi seorang Syafi'i yang benar-benar betul, yakni sebagaimana iza sahal hazihu fa huwa madhhabi, maka kita patut balik kepada jalan Imam Syafi'i itu sendiri. Tetapi di sini kami tetap menyatakan itu adalah khilaf mu'tabar. Khilaf mu'tabar. Kami tidak membida'ahkan. Sila. Sudah Ustaz. Ya, sila. Nah. Ini kalau saya yang berbicara tentang selain senduri ditegur, tapi kalau beliau tidak. Ini perlu saya tanggapi atau tidak, Ustaz? Bang, dia moderator kat sini, Bang. Ustaz MG ni moderator. Lah iya, maksudnya ketika saya dilarang untuk berbicara hal tersebut. Ya, Bang. Makanya saya nanya, Ustaz, apakah saya mau menanggapi yang disampaikan mengenai masalah kunut? Nanti kalau saya tanggapi nanti dibilang keluar konteks lagi. Tak, dia menjawab. Dia cuma menjawab kamu. Tadi abang cakap pun lama juga kita tak halang. Nah, makanya saya kan nanya dulu, apakah saya boleh untuk menanggapi kunut tadi? Ini kan Abang Bino, stand abang sekarang, pendirian abang sekarang mengenai kunduri arwah ni apa? Bid'ah ke? Makruh ke? Atau tiada sunnah? Okey. Apa pendirian abang? Siap untuk mendengarkan saya menjawab. Ya. Jadi di dalam hukum kenduri itu hukumnya adalah hukum makruh bagi orang yang tidak mampu. Dan hukum makruh di sini ada hukum aridinya. Kalau tidak faham hukum aridi, saya nanti akan jelaskan. Ini kaidah fikih soalnya. Ada hukum aridinya. Apa itu? Al-hukmu yaduru ma'al illah wujudan wa adaman. Itu kaidah fikihnya. Apa? Hukum makruh tadi yang khusus terhadap orang yang tidak mampu itu bisa berubah menjadi mandubah. Kapan? Ketika haitsu qasadah bidzalika id'amal mu'azzin lidaf'i ad-daf'u li alsinatil juhal. Okey, naam. Itu jawaban saya. Okey, Nah, terus mengenai masalah perihal hadis, ternyata ada hadis lah. Ada hadis yang menerangkan bahwasanya Sayyidina Ali bertanya. Sayyidina Ali itu bertanya terhadap Rasulullah. Ini riwayat At-Tabrani. Apa itu pertanyaan Sayyidina Ali mengenai masalah apa itu perihal tersebut? Itu ditanyakan tentang perihal yang tidak ada dalam Al-Quran, yang tidak ada dalam hadis, atau dengan arti tidak dikerjakan oleh baginda Nabi. Ini ternyata ditanya oleh Sayyidina Ali. Ini keterangannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an aliyin qala qultu ya Rasulullah in nazala bina amrun laisa fihi bayanu amrin wala nahyin fama ta'muruni. Ini ada sahih yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dalam kitab Al-Mu'jamul Kabir. Apa kata Sayyidina Ali? Wahai Rasulullah. Mau motong monggo, kalau dia mau dipotong monggo, selesaikan. Enggak. Saya buka, saya hanya ingin mendengar. Kemudian jika ada kesilapan saya mungkin membetulkan. Di situ saja. Sila. Tafadhal ya akhi. Oh ya, siap.
Ya. Jadi di dalam hadis tadi Sayyidina Ali di situ bertanya terhadap Rasulullah. Jadi wahai Rasulullah, jika ada perkara yang tidak ada penjelasan perintah ataupun larangan dalam Al-Quran dan juga hadis, ketika tidak ada dalam Al-Quran juga tidak ada dalam hadis, berarti ini sudah jelas-jelas tidak dikerjakan oleh baginda Nabi. Bagaimana cara menyikapinya? Okey. Fama tak muruni. Ya, kata-kata Sayyidina Ali. Okey. Fama tak muruni. Bagaimana kita cara menyikapi hal tersebut? Okey, bang, faham. Katanya, Okey, bang, saya nak- kata saya Sayyidina nak- Ali, Abang kat sini saya nak tanya, okey, referensinya berikan. Okey, kita ada AJ dekat sini. AJ, tulis referensinya yang tadi yang dia kata tu dekat dalam An-Nawawi yang menyebut kata dibolehkan tu, kita cari sampai jumpa dulu. Yang kedua, tentang Mu'jam Al-Kabir daripada ataupun daripada Tabrani ini, kita cari hadis dia, sanad hadis itu dan matan hadis itu. Kemudian kita bicara untuk keesokan harinya. Boleh ya? Ustaz? ya seandainya saya didengarkan sampai habis dulu kan ini merupakan penghargaan Ustaz. Saya PM, bang. boleh kat komen dulu. PM AJ ya, jangan PM saya. Ana tak boleh nak DM langsung. Kerana akaun entah jadi apa. Okey. Jadi boleh DM kepada AJ, nanti AJ akan kita akan carikan. Jadi bila kita Ya, siap, carikan, siap. insya-Allah bila kita kita Ya, sudah dapat Ustaz, mungkin sampai di sini saja. Mohon maaf Okey, saya nah. merasa Tak apa, kurang dihargai. Kejap, Jadi, Bang Ustaz, Ibnu. dipotong-potong. Kejap, bang. Bang Ibnu, Ustaz, kejap. Ustaz. Kejap, Ustaz. Jadi tidak apa-apa, tidak apa-apa. Artinya saya Ustaz, tunggu. kejap. Saya nak tanya satu soalan. Bang, Satu soalan tadi lah. abang kata makruh kan? Makruh untuk orang yang tak mampu. Okey. Sekarang ni masalah dia, kita ada perkara sunnah, iaitu memberi makan pada rumah si mati. Kenapa abang tak memilih perkara sunnah? Kenapa abang memilih perkara yang makruh? Boleh abang jawab ni? Yang sunnah itu apa? Memberi makan pada rumah si mati? Gimana? Memberi makan. Jiran membantu. Jiran membantu. buatkan makanan. Jiran buat makanan. Lah, itu kan ada dua hukum mustaqillah, Ustaz. Maksudnya macam mana tu? Enggak ngerti hukum mustaqillah dalam kaidah fikih. Teruskan bang, teruskan. Oke, ini saya kasih ilmu tentang hukum mustaqillah. Hukum mustaqillah ini tidak bisa dicampur. Artinya apa? Orang ataupun pentakziah itu di dalam memberikan makanan terhadap ahli mayit itu sebagaimana hadis Ja'far li Ali Ja'far, sebagaimana dalam kitab Al-Um. Itu mengenai masalah mempunyai hukum mustaqillahnya. Okey. Lah, sementara di dalam hukum penyediaan dari ahli mayit itu bersumber dari hadis Jarir. Jadi keduanya di sini mempunyai hukum mustaqillah, yang mana mustaqillah di sini tidak bisa dibenturkan. Bagaimana fiqh yang abang yang ustaz nyatakan ni? Jadi, Kaedah fiqh haruslah jelas. Ini fiqh ini yang dibawakan tidak jelas, sedangkan soalan host tadi itu lebih mudah untuk kita fahami. Jika ada hadis yang sahih, bukankah lebih baik ustaz ambilkan hadis itu dan amalkan yang itu dan tinggalkan yang lain? Bukankah itu lebih aslam wal ahkam? Ustaz? Ya, sudah. Ya. Jadi, saya berarti tidak ada guna tadi menerangkan tentang idza sahal hadis berarti tadi. Bukan tidak berguna. Ana bertanya, jawab pada soalan Ana itu. Ana bertanya kepada Ustaz. Jadi bagaimana Ustaz? Dengan keliru Ustaz. Tak keliru. Itu Ustaz. Ana tak Ikut keliru. sunnah atau tak ikut sunnah? Itu je, senang, itu saja. mudah. Mudah. Kenapa perlu nak membandingkan kepala? Kita mengikut sunnah Nabi SAW. Ya. Sudah ya. Ya. Jadi saya jawab. Ya. Ya. Kenapa alasan saya mengatakan di situ pertanyaannya keliru? Karena menyamakan sunnah di dalam fikih dan sunnah di dalam hadis. Ini keduanya tidak sama.
Berbeda itu Ustaz. Sedangkan kita bahas mengenai masalah hukum, sunnah yang hadis dipakai. Kita bahas hadis yang fikih yang dipakai. Sunnah di dalam versi fikih ataupun hukum itu berbeda dengan hukum sunnah yang ada di dalam apa itu hadis. Lah ketika pertanyaannya seperti itu, maka jelas itu kalau Bang, didengar oleh soalan yang orang mudah. Sunnah, abang nak ikut sunnah ke tak sunnah? Itu je bang. Jawab yang tu. Senang aja. Sedangkan kami benarkan abang untuk bercakap lama bang. Begini, kita ingin mengetahui mudah sahaja dekat sini. Amalkan sunnah, aslam wal ahkam. ahkam itu apa artinya saya tidak tahu. Bijak, Bijak, bijaksana. Ya, aslam wal ahkam. aslam wa ahkam. Ya, Ahkam itu bijaksana, nggih. ya. Cerdik. Jadi seperti ini, Pak. Ya, saya jelaskan dulu mengenai masalah hal tersebut. Ya, ya. Saya cuma nak dengar di sini. Soalannya mudah sekali daripada iya, Ustaz Ustaz. tadi. Makanya saya perbaiki soalnya di situ. Okey, Tunggu baik, dulu sebentar, Ustaz. Jenengan tahu baik. tidak apa itu definisi hadis dan apa dalam fikih dan juga dalam hadis? Kita tahu asbabul wurud fil hadis. Jadi kita kena tahu daripada balik fikih hadis itu. Kalau kita main fikih yang tidak jelas sebegini, maka fikih itu menimbulkan keraguan. Fikih itu Coba. tidak haruslah jelas. Coba asbabul wurud dari sahabat Jarir itu bagaimana asbabul wurudnya? Baik, sahabat urut daripada sahabat Jabir bin Abdullah, apabila dia menyatakan setelah pada kamu tidak buat perkara itu adalah niyahah, berarti niyahah. Jadi apabila niyahah itu dia terberhenti di situ, dan kami ingin dekat sini nyatakan sekali lagi bang, Ustaz, ana menghormati anda Ustaz. Bukan dengan bergelak ketawa di belakang sebagaimana contoh memerli. Itu benda yang tidak betul. Ya, Perlian mengenai itu masalah anda tidak penilaian menerima. seperti itu, Ustaz. Mulai tadi Ya. netizen sudah banyak yang menilai siapa yang tidak menghargai. Jadi tidak ada perlu Udah disebut. turun. Ana mendengar. Ini roomnya agak netral. Roomnya agak netral Wahabi. Turun semuanya. Wahabi agak netral. Tengok. Ini tengok. Kita tak layan begini. Kita layan pada Ustaz. Akhi. Bang, kami hormat bang. Abang Ibnu. yang- Betul, kami yang cukup tu- hormat dengan Abang Ibnu. Iya betul, Jadi Ustaz. soalan saya pun Hormat mudah di bang. situ, Ustaz, dapat dinilai dengan apa Bang. keadaan, dengan haliahnya. Haliahnya mulai tadi saya dipotong dan dipersilakan. Kalau saya di situ ini ditegur. Kalau yang tidak, ini kan bukan penghormatan, cuman penyampaiannya saya hormat, tapi kenyataannya tidak hormat. Bang, sebab abang tak Ya, jawab, bang. tak abang jawab, abang tak hormat bang. Abang memuting. Saya pemudahkan soalannya, maksudnya bila ada kematian tu, ada kesunahannya jiran yang bantu buatkan makanan ataupun keluarga si mati. Tapi yang kita tahu dalam hadis sunnahnya jiran yang buatkan makanan atau orang luar lah kan. Untuk bantu meringankan beban dan kesedihan keluarga si mati tu. Kenapa itu tak diperjuangkan tu? Sudah saya jawab. Ya, tadi saya sudah sampaikan, berarti tidak tahu arti mustaqillah. Saya sampaikan, Ustaz. Guna bahasa yang senang bang. Guna bahasa yang senang. Mudah. Sini ya bang. Di sini ada Ustaz. Apakah ini yang dikatakan apa itu menghormati? 126 Ustaz, di sini ada 100 orang, 26 orang Ustaz. Betul. Ana bertanya satu soalan yang mudah kan. Apabila ada orang yang datang dan tiba-tiba kita ni sangat menyantuni Ustaz. Kalau kita tak menyantuni Ustaz, maka kita sudah tendang sebagaimana di bawah itu. Dia terus cakap ini rum Wahabi. Ana nak tanya satu perkara yang mudah. Kenapalah apabila hadis itu sudah datang, kemudian kita sudah tahu, kenapa kita tidak amalkan yang sahih, yang lebih baik, yakni kita, bagaimana yang saya sebut tadi, dah habis dah 3 hari untuk kita bertakziah, maka apa yang dia fikirkan untuk dia untuk buat, bukankah lebih senang sebegitu bang? 120. Jadi tengok di situ lagi bang, tidak perlu nak gelak tawa. Bukan untuk gelak tawa. Ada saya bergelak kepada abang tadi. Ada saya bergelak. Tak, saya tak bergelak. Bukan begitu caranya, tuan. Apakah caranya itu dengan memotong itu juga merupakan cara yang baik?
Bukan, kita dekat di sini kita mementingkan pertama, okey, disiplin ilmu. Bukannya apa disiplin ilmu itu. Ustaz pun tahu kan, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Okey, mantap itu Ustaz. Kerana di sini bahasanya bahasa Arab kepada bahasa Inggeris. Oh, siap. Ya. Saya hanya ada masa lagi 17 minit. Lepas tu saya kena gulung lah. Ya. Sebab apa saya datang dengan orang hari ni. Motor saya rosak mana ni. Apa Okey, nama Ustaz. plug ni, plug apa masuk air. Tak tahu je plug ke coil masuk air atau nak start tak boleh nak start sampai orang mai bawa ambil mai tani nak balik pun nak balik dengan orang lagi. Tak pandai. Lagi abang awal-awal lagi depa kata kita nak jemput pula. Izin Tuan host, Tuan MG, mengenai hadis yang kunna na'uddu al-ijtima' ila akhir itu. Nah, ketika kita memakai hadis itu untuk melarang prosesi atau praktek tahlilan, saya rasa kurang pas. Kami tak guna abang. Kami tak guna. Kami tak guna hadis tu. Imam Syafi'i. Abang, diam dulu satu-satu abang. Abang Ya di Allah. sini abang jangan ajak sini, jangan duk ajak. Ya Allah. Saya menghargai Tuan host dan Tuan. Ya. Okey, Ya, okey. Bang Terima kasih, Iman. terima kasih. Bang Iman, kami Ya, pun menghormati. Bang Iman. Tapi jangan yang datang untuk mengajar kami. Kami tak mau begitu. Ya. Dia datang dan dia mengajar kami. Tunggu sekejap, di sini sekejap, sabar sekejap. Kita tak dengar-dengar itu. Okey, baik. Di sini saya jumpa. Tadi Abang Herman sebut hadis ini disahihkan oleh Albani, betul? Ya. Okey, tak. Hadis ini according to authentic, yakni hadis ini sahih daripada Syuaib al-Arnaud. Siapa? Syekh Syuaib al-Arnaud. Terima kasih Tuan MG. Atas Ya. dasar apa Syekh Soleh An-Naud mensohihkan hadis ini dengan Sekejap, saya tengah cari. Sebab ini dalam bahasa English. ya, terima kasih Tuan MG. Ya. Karena begini Tuan MG, Tuan Ustadz MG, kalau kita mensohihkan hadis ini, maka kita melanggar prinsip-prinsip dalam ilmu diroyatil hadis. Karena Nah. mensohihkan Ya, betul bang, betul. Betul. Saya setuju. Ya. Sebab ajar wa ta'dil kita tahu bagaimana ajar wa ta'dil punya ilmu. Yakni dia yakni dia melihat orang itu kepada tidak baik, kemudian barulah dia ambil kebaikan orang itu. Kita tahu berkenaan dirayah, ajar wa ta'dil, ulumul hadis kita tahu, faham. Terima kasih. Cuma dekat sini tadi yang dinyatakan hadis ini daripada Syekh Nasruddin Al-Albani. Okey. Tapi apabila kita tengok dekat sini, bukan Syekh bukan dia seorang, tapi hadis ini juga yang di narrated by Imam Ahmad, yang dinyatakan oleh Imam Ahmad ini, hadis ini adalah hadis yang autentik, yakni hadis yang sahih menurut Syekh Su'aib al-Naud. yakni bukan dia juga kita tahu yakni dia bukan Wahabi pun. Ya, terima Kalau kasih, yang lagi satu yang daripada Ibnu Majah itu ya betul, itu daripada Nasiruddin Al-Albani. Ya betul, saya setuju. Tapi bukan dia seorang yang mengatakan bahawa hadis ini sahih, tetapi datang juga daripada Syekh Al-Naud. Itu. Ya, terima kasih Tuan Ustaz. Itu Ustadz, kata komentar para ulama itu termasuk orang yang menggampang-gampangkan mensohhikan hadis dhaif. Ini komentar ulama. Okey, tetapi kita haruslah tahu bahawa bagaimana mereka menilai. Kita harus tengok bagaimana mereka menilai. Kita Tidak tak boleh tidak ada dalil ulama yang di situ membolehkan untuk berihtiyaj dengan hal itu. Kalau ada Ya, monggo. setuju. Tetapi kita harus tahu bagaimana jalan perawi ataupun daripada silsilah hadis yang dilalui matan dan sanadnya itu bagaimana dia diterima. Dalam masa yang sama kita juga cari dekat sini di mana Az-Zahabi, bagaimana kata Zahabi tentang berkaitan dengan hadis yang berkaitan dengan Jarir bin Abdullah ni. Okey, baik. Saya
Saya tengok lagi ya. Okey. Ya, Terima baik. kasih Tuan Ustadz MG. Ya, tak apa. Dalam memakai pendapatnya siapa tadi, Syekh Soleh ya? Bukan Syekh Saleh Utsaimin. Syekh siapa Syekh tadi? Al-Adnaun. Bukan. Syekh Al-Annaun. Syuaib Arnaud. Syekh Soaib Soaib Arnaud. Arnaud. Iya. Itu nama itu. Aduh. Berarti kita akan membuang. Sebentar Tuan Ustadz MG. Kita Ya, akan sila. kalau kita mengambil pendapat itu, sedangkan pendapat itu akan bertentangan pertama dengan pendapatnya Adz-Dzahabi, kemudian pendapatnya Daruqutni, kemudian Okey. pendapatnya Bukhari, penulis kitab Sahih Bukhari, kemudian pendapatnya Ibnu Mu'in, pendapatnya Ibnu Hibban, yang rata-rata notabene mereka adalah mutasyaddid dalam menghukumi hadis, dan mereka juga adalah imam-imam muhaddisin di zamannya. Ya, yang doifkan hadis ni siapa dia? Bang Himan. Oke, pertama adalah Imam Daruqutni dalam Ad-Du'afa wal Matrukun. Kemudian boleh DM kepada AJ. Boleh DM kepada AJ. Bukan kami tak cari di Google lah. Ya Allah ya Rabbi. Kami ada kitab tapi saya duduk dekat kedai kopi di luar. Nanti saya balik saya cari lah. Jangan duk pening. Saya ada Tuhfatul Ahwazi juga. Bukan macam tu. Ini adalah sebutan-sebutan Allahu Akbar. Kalau kita nak tengok yang mana yang paling dekat untuk nak menyelesaikan masalah ini pada malam ini juga, maka kita perlulah untuk selesaikan pada malam ini. Jika tidak boleh, maka esok kita boleh nyambungin. Bukan untuk saya nak lari. Saya sudah bagi tahu kepada isteri saya untuk balik pada pukul 2. Tetapi saya lanjutin sehingga 2.30. Saya sudah bagi tahu motornya rosak. Dan saya ada hal pada esokan pagi. Dalam masa yang sama, saya seorang yang saya perlu akupuntur, yakni akupuncture, yang cucuk-cucuk yang perubatan Cina itu di saraf kaki saya. Ya, tabib Cina. Tapi tak boleh lah nyatakan bahawa saya ni cari di Google. Okey Ustaz, silakan Bang Iman. Yang doifkan hadis tu. Oke. Pertama, hadis itu dihukumi doif karena bermasalah pada rawi Nasr bin Bab. Rawi Nasr bin Bab ini siapa saja yang mempermasalahkan beliau? Pertama, Imam Daruqutni dalam kitab Ad-Du'afa wal Matrukun. Lihat rawi nomor 544. Kemudian di dalam kitab Mizanul I'tidal punya Imam Adz-Dzahabi, beliau membahas rawi Nasr bin Bab ini di nomor urutan 9025. Beliau mencantumkan beberapa muhaddisin, imamul muhaddisin, perkataan mereka tentang Nasr bin Bab. Salah satunya adalah Al-Bukhari, Ibnu Mu'in, dan Ibnu Hibban. Mengatakan bahwasanya Bukhari mengatakan dia dituduh pembohong. Ibnu Mu'in mengatakan hadisnya itu tidak ada apa-apanya. Ibnu Hibban mengatakan bahwasanya Nasr bin Bab tidak boleh dijadikan hujjah berdasarkan perkataan imam-imam di sini ini menjadikan hadis ini jatuh ke derajat dhaif karena diriwayatkan orang yang jatuh kredibilitasnya. Kurang lebih begitu Tuan host. Ustadz, saya boleh izin turun, namun saya ingin menyampaikan hadis satu, langsung izin turun. Ini cuma tambahan saja. Hadisnya ini saya izin turun, cuman menyampaikan hadis biar sama-sama tahu. Ini kata baginda Nabi, jawaban tadi yang ditanyakan oleh Sayyidina Ali, apakah ketika tidak ada keterangan ataupun larangan ataupun perintah dalam Al-Quran dan hadis, ini apa cara kita menyikapinya? Maka kata baginda Nabi, qala syawiru fihil fuqaha wal abidin wala tamdu fihi ra'iya khassatin. Jadi kata baginda Nabi, di situ disebutkan bahwasanya ketika tidak ada dalam Al-Quran dan juga hadis, maka di situ bertanya terhadap para fuqaha, ulama-ulama mujtahid, dan jangan dihukumi dengan logika sendiri. Jadi hal-hal yang tidak dikerjakan oleh baginda Nabi ini tidak langsung haram ataupun makruh dari hadis ini. Syukron. Terima kasih Ustadz waktunya. Jadi esok kita boleh sambung lagi. Boleh kita sambung lagi. Boleh kita sambung.
Kita sambung saya lagi. izin dulu Cuma saja. Terima permasalahannya, kasih atas waktu. sebentar Ustaz. Ana nak tanya satu benda kat Ustaz. Esok kita sambung lagi dalam bicara bab ini. Okey, kerana Ana memang orang yang orang tahu bila Ana buat salah, Ana akan minta maaf direct, straight to the point. Ana tak pernah kata dekat sini kalau Ana bukan orang yang salah, Ana tetap nak pertahankan yang benar. Ana bukan begitu ya akhi. Ana jika tersilap, Ana akan kata ya ini tersilap dan Ana memang tak ambil. Tetapi masalahnya setiap kali kita buka saja perbahasan dekat sini, orang itu tak akan datang dah. Bila kita dah cari rujukan, datang saja, orang itu dia tak masuk lagi. Ini masalah. Inilah masalah dia. Pastikan hadir lah, insyaAllah. Pastikan hadir. Turun ya, Sebab ya. kita Izin turun cari ya. saja, maka Okey, bang. hilang. Bang Okey, Ibnu okey. Ya, Said. izin Okey. turun. Okey, Terima terima kasih kasih. waktunya. Okey, terima kasih. Mohon maaf. Okey. Okey, Assalamualaikum. sama-sama. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey. Assalamualaikum. Nanti Baik. inbox rujukan. Inbox rujukan, DM kat dia. Lepas itu kita cari rujukan. Okey, baik. Kita sebab apa? Sebab setiap kali bila kita kata aja dia tak akan main lah. Ni masalah. Cari jumpa dia. Ya, Kita tak tu. jumpa. Bang Hinman nak cakap apa tu? Bang Iman, sila Bang Iman. Saya masih menunggu klarifikasi dari saya masih menunggu. Saya sendiri Besok masih bang. menunggu klarifikasi. Besok bang. Hari ni tak Besok. sempat bang. Hari ni Hari tak ni sempat. memang tak sempat. Ana sudah bagi tahu tadi kan, ana ada hal ya di luar, ana buat akupuncture esok pagi. Jadi ana dah bagi tahu, selalunya kita boleh lanjutkan sampai pukul 4 pagi pun pernah dekat sini. Tapi ana memang ada masalah dan memang ana memang perlu pergi untuk buat rawatan itu. Akupuncture tabib Cina itu yang cucuk-cucuk di kaki ana itu, ana ada problem masalah dengan saraf kaki. Di situ bukan ana ingin lari, tidak, ini bukan ini lillahi taala, ini bukan nak lari, cuma harap hadir balik semula ke sini, follow undangannya dan besok, hadir. Tuan Ustaz MG. Ya insyaallah Ya bang Hinman, no problem. Jadi tidak punya masalah, jadi cuma bagi- cuma apabila kita dah jumpa boleh datang, tolong datang masuk apabila kita dah jumpa kan. jadi tak Okey. Ustaz nak tanya stand abang Hinman Ya. mengenai Tanya. angka atau funah Apa itu? Pendirian. pendirian abang. Pendirian. Jom. Oh, pendirian saya ahli sunnah wal jamaah. Bukan bang, mengenai kenduri arwah ni, pendapat abang macam mana? Sunnah, bid'ah, makruh. Kalau saya menghukumi hal itu sesuai amaliyah di dalamnya. Kurang lebih seperti itu. Karena begini Bang, Imam Abu Nuaim itu pernah ditanya salah satu hukum yang memang pada dasarnya tidak pernah dilakukan di zaman Nabi. Yang ditanyakan itu tentang rokok. Tuan host bisa buka di dalam kitab Fiqhul Islami wa Adillatuhu, tulisannya Dr. Wahba Az-Zuhaili. Beliau mengutip perkataannya Imam Ibnu Nuaim ketika ditanyakan ya Syekh ma hukmud dukhon, beliau mengatakan kurang lebih seperti ini, lil wasail hukmul maqasid. Maka ketika saya ditanya apa hukum kenduri, lil wasail hukmul maqasid, kurang lebih seperti itu tuan host. Jadi stand apa? Membenarkanlah. Begini, ketika di dalamnya itu sesuai dengan syariat, maka hal itu bagus. Kalau memang bertentangan dengan syariat, maka hal itu kurang bagus. Kurang lebih seperti itu. Jadi yang ada sekarang ni adakah bertepatan dengan syariat? Apa saja amaliyah di dalam tahlilan itu kurang lebih seperti itu kan. Kalau kami di Indonesia nyebutnya tahlilan, kalau di Malaysia mungkin kenduri. Tahlilan lah, sama juga, tahlil kenduri arwah, begitulah kalau sebutannya di Malaysia. Jadi tengok, okey baik. Sekarang ini kita kita tengok balik. Saya nak tanya dekat sini. Okey, sunnah itu kondisi itu dibaca kitab Nihayatul Jen kaya Syekh Nawawi Al-Bantani. Betul ke? Nihayatul Zen punya Syekh Nawawi Al-Bantani. Tunggu, saya mau ambil. Okey.
Okey, baik, kita tutup dulu insya-Allah. Kita Mungkin tutup kitab dulu. yang ini yang Tuan MG maksud, Tuan Ustaz MG maksud. Bukan. Ana tak masukkan kitab tu. Ana nak tanya tentang berkaitan dengan kitab ni apa nama yang disebut oleh Zahabi itu sendiri. Kitab Zahabi. Mizanul Iktidal. Mizanul I'tidal. Okey, baik. Terima kasih. Okey. Gulung. Okey, baik. Okey, saya gulung lah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika